Mau jawab si kakak Dondong, mau jawab si kakak. Dondong naman eh. Ano kayo ni kakak Dondong? Dondong? Nalapin ni kakak. I love you, Dondong. Iaway kasi ako ni Papa, gisunto niya kasi ako. Sinundo ka? Oo, gawin ulit kay kakak, okay? Yes. Ha? Gagawin ni kakak lahat, Dondong, para kay Dondong, okay? Ulitin Dondong yun, ha? Hindi kaya ni kakak Dondong, promise? Happy birthday, Kaka! Thank you. Birthday ka ba? Happy birthday! Sorry.